Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo paccayato hetā paccayatanaṃ. Bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccayatanaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvanāya ekaṃ vatthuṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo paccayato hetā paccaye. Vatthuṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukā khandhā. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko dhammo paccayato hetā paccaye. Vatthuṃ paccaye. Bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukā khandhā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko ca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko ca dhammā uppajjanto hetā paccaye. Vatthuṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukā khandhā. Mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko ca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko ca dhammā uppajjanto hetā paccaye. Vatthuṃ paccaye. Bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukā khandhā. Mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo paccayato hetā paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca vā. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca mohañca paccaye dvikhandhe. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko dhammo paccayato hetā paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko ca neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ahetuko ca dhammā uppajjanto hetā paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dviyo khandhe pa, dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Dassanena bhaṇḍabba hetabbe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato hetā paccayeto no. Dassanena bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccayeto no. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccayeto no. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dviyo khandhe pa, dve khandhe uddissantakkhaṇe pa, vatthuṃ paccaye khandhe, cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pa, kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccaye neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye, vatthuṃ paccaye dassanena bhaṇḍabba hetabbe khandhe, vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye, vatthuṃ paccaye bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbe khandhe, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbo ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo ca dhammā uppajjanto ārammaṇā paccaye, vatthuṃ paccaye vicikicchāsahagate khandhe ca mohe ca. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo ca dhammā uppajjanto ārammaṇā paccaye, vatthuṃ paccaye uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca. Dassanena bhaṇḍabba hetabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dviyo khandhe pa, dve khandhe vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye dviyo khandhe pa, dve khandhe ca mohañca paccaye dve khandhe. Dassanena bhaṇḍabba hetabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye, vicikicchāsahagate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsahagato moho. Dassanena bhaṇḍabba hetabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhaṇḍabba hetabbo ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo ca dhammā uppajjanto ārammaṇā paccaye, vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dviyo khandhe mohe ca pa, dve khandhe ca vatthuñca. Bhāvaneyya bhaṇḍabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍabba hetabbo dhammo uppajjato ārammaṇā paccaye, Bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetti, yo khandhe paṭhavīkhandhe uddhaccasaṅkhetaṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayetti, yo khandhe paṭhavīkhandhe. Bhikkhuneyya bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā ārammaṇapaccaye, uddhaccasaṅkhete khandhe ca vatthuñca paccaye uddhaccasaṅkhetamohaṃ. Bhikkhuneyya bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ uppajjantaṃ ārammaṇapaccaye, uddhaccasaṅkhetaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetti, yo khandhe mohaṃ ca paṭhavīkhandhe ca va. Dassanena bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, tvaññaṃ. Bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, tvaññaṃ. Neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, ekaṃ va vatthuṃ paccaye, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedake khandhe, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, vatthuṃ paccaye, dassanena bhaddabhedake khandhe, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, vatthuṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedake khandhe, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ uppajjantaṃ adhipatapaccaye, vatthuṃ paccaye, dassanena bhaddabhedake khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ uppajjantaṃ adhipatapaccaye, vatthuṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedake khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, dassanena bhaddabhedakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetti, yo khandhe paṭhavīkhandhe ca va. Dassanena bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, dassanena bhaddabhedake khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ uppajjantaṃ adhipatapaccaye, dassanena bhaddabhedakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetti, yo khandhe paṭhavīkhandhe ca va. Dassanena bhaddabhedake khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhikkhuneyya bhaddabhedakañca neva dassanena na bhikkhuneyya bhaddabhedakañca dhammaṃ paccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ dhammaṃ uppajjetvā adhipatapaccaye, bhikkhuneyya bhaddabhedakaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetti, yo khandhe pa tvaññaṃ. anantarapaccaye, samanantarapaccaye. Dassanena bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātuppahetuko dhammo paccayo, cittapaccaye. Dassanena bhātuppahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, tayo khandhe va. Dassanena bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuko dhammo paccayo, cittapaccaye. Dassanena bhātuppahetuke khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe paccaye vicikicchāsahagato moho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dassanena bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātuppahetuko ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuko ca dhammo uppajjanto, cittapaccaye. Dassanena bhātuppahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, tayo khandhe moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va, dve khandhe va. Bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye tena. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuko dhammo uppajjato, cittapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vato sandikkhaṇe va khandhe paccaye, vatthu vatthu paccaye khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccaye, tayo mahābhūtā va asaññasatānaṃ va. Cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ va. Kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthu paccaye, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuke khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātuppahetuko dhammo paccayo, cittapaccaye. Vatthu paccaye, dassanena bhātuppahetuke khandhe vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, bhavaneyya bhātuppahetuko dhammo paccayo, cittapaccaye. Vatthu paccaye, bhavaneyya bhātuppahetuke khandhe uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātuppahetuko ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuko ca dhammo uppajjanto, cittapaccaye. Vatthu paccaye, dassanena bhātuppahetuke khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vatthu paccaye, vicikicchāsahagate khandhe ca moho ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukaṃ dhammaṃ paccaye, bhavaneyya bhātuppahetuko ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetuko ca dhammo uppajjanto, cittapaccaye. Vatthu paccaye, bhavaneyya bhātuppahetuke khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vatthu paccaye, uddhaccasahagate khandhe ca moho ca. Dassanena bhātuppahetukañca neva dassanena na bhavaneyya bhātuppahetukañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhātuppahetuko dhammo paccayo, cittapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetiyo khandheppa. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayetiyo khandheppa. Dassanena bhedappahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetukañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetuko dhammo uppajjetta sacceta paccaye. Dassanena bhedappahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsahagato moho. Dassanena bhedappahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetukañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhedappahetuko ca neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetuko ca dhammo uppajjetta sacceta paccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetiyo khandheppa dve khandheppa. Dassanena bhedappahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayetiyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve khandheppa. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayetiyo khandhe moho ca pa dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe moho ca. Bhavaneyya bhedappahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetukañca dhammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhedappahetuko dhammo uppajjetta sacceta paccaye tano. Dassanena bhedappahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhedappahetuko dhammo uppajjetta aññamaññapaccaye, nissayapaccaye, upanissayapaccaye, paricchedapaccaye, sevanapaccaye, kammapaccaye, vipākapaccaye, āhārapaccaye, indriyapaccaye, jhānapaccaye, maggapaccaye, sampayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhedappahetuko dhammo uppajjetta vippayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayetiyo khandhe pa dve khandhe, khandhe vatthu vippayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetuko dhammo uppajjetta vippayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetuke khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccaye. Vicikicchāsahagate khandhe paccaye moho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, moho vatthuṃ vippayuttapaccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhedappahetuko ca neva dassanena na bhavaneyya, bhedappahetuko ca dhammo uppajjetta vippayuttapaccaye. Dassanena bhedappahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayetiyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve khandhe pa, khandhe vatthuṃ vippayuttapaccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccaye. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayetiyo khandhe moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve khandhe pa, khandhe ca moho ca vatthuṃ vippayuttapaccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccaye. Bhavaneyya bhedappahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhedappahetuko dhammo uppajjetta vippayuttapaccaye tano. Neva dassanena na bhavaneyya bhedappahetukaṃ dhammaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhedappahetuko dhammo uppajjetta vippayuttapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayyati yo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pakhandhe vā athavippayuttapaccaye. Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccaye vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mohaṃ vippayuttapaccaye pataccandaṭṭhāne pakhandhe paccaye vā dvivatthaṃ paccaye khandhe khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye vatthu khandhe vippayuttapaccaye ekaṃ mahābhūtaṃ paccayeti yo mahābhūtāpā mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ khandhe vippayuttapaccaye cakkhuāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vatthaṃ paccaye neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbā khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbaṃ dhammaṃ paccaye dassanena bhātā pahītabbā dhammo uppajjatha vippayuttapaccaye vatthaṃ paccaye dassanena bhātā pahītabbā khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbaṃ dhammaṃ paccaye bhavaneyya bhātā pahītabbā dhammo uppajjatha vippayuttapaccaye vatthaṃ paccaye bhavaneyya bhātā pahītabbā khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbaṃ dhammaṃ paccaye dassanena bhātā pahītabbā ca neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbā ca dhammā uppajjantha vippayuttapaccaye vatthaṃ paccaye dassanena bhātā pahītabbā khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccaye vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ khandhe vatthaṃ vippayuttapaccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mohaṃ vippayuttapaccaye vatthaṃ paccaye vicikicchāsahagatā khandhe ca mohā ca vatthaṃ vippayuttapaccaye neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbaṃ dhammaṃ paccaye bhavaneyya bhātā pahītabbā ca neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbā ca dhammā uppajjantha vippayuttapaccaye vatthaṃ paccaye bhavaneyya bhātā pahītabbā khandhe pā dassanena bhātā pahītabbañca neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbañca dhammaṃ paccaye dassanena bhātā pahītabbā dhammo uppajjatha vippayuttapaccaye dassanena bhātā pahītabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayeti yo khandhe pā dve khandhe pā vatthaṃ vippayuttapaccaye vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayeti yo khandhe pā dve khandhe pā vatthaṃ vippayuttapaccaye dassanena bhātā pahītabbañca neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbañca dhammaṃ paccaye neva dassanena na bhavaneyya bhātā pahītabbā dhammo uppajjatha vippayuttapaccaye dassanena bhātā pahītabbe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccaye vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ Khanti ca mohañca vippayuttapaccaye, vicikicchāsaṅkate. Khanti ca vatthuñca paccaye, vicikicchāsaṅkate. Mohavatthau vippayuttapaccaye, dassanena bhātabbahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammā uppajjantā vippayuttapaccaye, dassanena bhātabbahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, tayo khandhe paṭhavī khandhipā. Dassanena bhātabbahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vatthuṃ vippayuttapaccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccaye, vicikicchāsaṅkataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye, tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhipā khandhe vatthuṃ vippayuttapaccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe ca mohañca vippayuttapaccaye, vicikicchāsaṅkataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, tayo khandhe mohau ca paṭhavī khandhe cāpa vatthuṃ vippayuttapaccaye, bhavaneyya bhātabbahetukañca padhāne. Dassanena bhātabbahetukaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbahetukau dhammau paccato atthi paccaye, natthi paccaye, vigatapaccaye, vigatapaccaye. Hetau ye cattārasaṃ, ārammaṇe cattārasaṃ, adhipatā ye cattārasaṃ, anantare cattārasaṃ, samanantare cattārasaṃ, saccete cattārasaṃ, aññamaññe cattārasaṃ, nissaye cattārasaṃ, upanissaye cattārasaṃ, paricchede cattārasaṃ, āsevane cattārasaṃ, kamme cattārasaṃ, vipāke ekaṃ, āhāre cattārasaṃ, indriye cattārasaṃ, jhāne cattārasaṃ, magge cattārasaṃ, saṃyutte cattārasaṃ, vippayutte cattārasaṃ, atthi ye cattārasaṃ, natthi ye cattārasaṃ, vigate cattārasaṃ, vigate cattārasaṃ, anulomaṃ. Dassanena bhātabbahetukaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukau dhammau paccato na hetau paccaye. Vicikicchāsaṅkate khandhe paccaye, vicikicchāsaṅkatau mohau. Bhavaneyya bhātabbahetukaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukau dhammau paccato na hetau paccaye. Uddhaccasaṅkate khandhe paccaye, uddhaccasaṅkatau mohau. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukau dhammau paccato na hetau paccaye. Ahetukaṃ neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā ahetukapattasandhikkhaṇe pā, cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ pā kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccaye hetukā, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetuke khandhe vatthuṃ paccaye, vicikicchāsaṅkatau uddhaccasaṅkatau mohau. Dassanena bhātabbahetukañca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukau dhammau paccato na hetau paccaye. Vicikicchāsaṅkate khandhe ca vatthuñca paccaye, vicikicchāsaṅkatau mohau. Bhavaneyya bhātabbahetukañca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukau dhammau paccato na hetau paccaye. Uddhaccasaṅkate khandhe ca vatthuñca paccaye, uddhaccasaṅkatau mohau. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nārammaṇapaccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Patvā chandayaggaṇe neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye katattā rūpaṃ. Khandhe paccaye vatthupa ekaṃ mahābhūtaṃ pāpehiraṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññācattānaṃ va. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukañca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nārammaṇapaccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nādhipatabaccaye, nānantarabaccaye, nāsamanantarabaccaye, nāaññamaññabaccaye, nāupanissayabaccaye, nāparicchedabaccaye, nāpaccaccedabaccaye, nāsevanabaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nākammabaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nākammabaccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nākammabaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuke khandhe paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ va vatthuṃ paccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nākammabaccaye, vatthuṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetuko dhammo uppajjetvā nākammabaccaye, vatthuṃ paccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ahetukā cetanā. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā cetanā. Dassanena bhātabbahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbahetuko dhammo paccayatvā na kammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbahetuke khandhe ca vatthuñca paccaye. Dassanena bhātabbahetukā cetanā vicikicchāsaṅkhate khandhe ca mohañca paccaye. Sampayuttakā cetanā bhavaneyya bhātabbahetukañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbahetukañca dhammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhātabbahetuko dhammo paccayatvā na kammaṃ paccaye. Bhavaneyya bhātabbahetuke khandhe ca vatthuñca paccaye. Bhavaneyya bhātabbahetukā cetanā uddhaccasaṅkhate khandhe ca mohañca paccaye. Sampayuttakā cetanā dassanena bhātabbahetukaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbahetuko dhammo uppajjayatvā na vipākapaccaye na āhārapaccaye. Bahiṃ utu samutthānaṃ saññāsattānaṃ vā na indriyapaccaye. Bahiṃ āhārasamutthānaṃ utusamutthānaṃ saññāsattānaṃ vā mā bhūte paccaye. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ na cena paccaye. Pañca viññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ vā bahiṃ āhārasamutthānaṃ utusamutthānaṃ saññāsattānaṃ vā na maggapaccaye. Ahetukaṃ ekaṃ vā na sampayuttapaccaye na vippayuttapaccaye no natthipaccaye no vigatapaccaye. Na hetavā pañca nārammaṇe pañca na dvividaye chattārasa na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na paurisete terasa na pacchācete chattārasa na sevane chattārasa na kamme satta na vipāke chattārasa na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na cene ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte pañca na vippayutte ekādasa no natthiye pañca no vigate pañca paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇe pañca na dvividaye chattārasa na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissaye pañca na paurisete terasa na pacchācete chattārasa na sevane chattārasa na kamme satta na vipāke chattārasa na sampayutte pañca na vippayutte ekādasa no natthiye pañca no vigate pañca anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe pañca anantare pañca samanantare pañca sacchete pañca aññamaññe pañca nissaye pañca upanissaye pañca paurisete pañca sevane pañca kamme pañca vipāke ekaṃ āhāre pañca indriye pañca cene pañca magge pañca sampayutte pañca vippayutte pañca atthiyā pañca natthiyā pañca vigate pañca avigate pañca paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเจ้าเสวย จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 ၽ ၵဝ်ႈ သေႃး ဝိူဝ်ႇ ၸၼ်ႇ ပွၼ်း ၸၼ်ႇပွၼ်း ၸၼ်ႇပွၼ်း ရ ဢဝ် သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽ ၵဝ်ႈ သေႃး ဝိူဝ်ႇ ၸၼ်ႇ ပွၼ်း ၸၼ်ႇပွၼ်း ၸၼ်ႇပွၼ်း ရ ဢဝ် သႃႇထု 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 ရ ဢဝ်။